faithfulness iti maysa ken maysa. Dano-dano iti loyalty ken faithfulness nga panunutem nga nahang kang agaramid iti manangdadal iti kinasagrado iti pamilya. May panunot jud dagiti in istoryak idi nga ada kano iti talo nga natay napan ijay gate ni San Pedro kuna naapay nga natay ka. Siyak natayak iti high blood ko. Ta idi na panunot idi na naamuak nga dati kabit ni asawak high blood ko binagkat ko daytoy aparador. Imbarsak ko ijay tawa iso nga natayak ti high blood ko. Di may kaduaan niya tinatayam. Siyak di tinamaan ti aparador nga imbarsak dayto. Di may katluan niya tinatayam. Siyak di naglamang ijay aparador. So nga kayo gilam-lamang iti mangdadal ijay aparador. Diya ko na tayo nga openness matlang. Napintas man ang tagtaan tempo ta dada Ren Walter kan ni Audrey ida pa bendisyon iti ayan ayat da iti maysa ken maysa. Ang sakba iti amin ada ti kanayang kang istorya ada kanuti naminsan nga duti tao dito'y simbahan kat ada ti sinmirip nga maysa nga babay kat nakita na nga amuna jay lalaki iso nga tinmara ijay center aisle kat nagpukaw istardang yun ay takasar amok day talalaki ada babae na tot ko na dagay jay tattao sige agpukaw ka pa'y tanga apay kasar ngamin daytoy bunyag daytoy anda do mga naurnungan tayo ng daytoy panagmaymay sa tayo nga panagkararag kida Ren Walter kani Audrey. Akas makita tayo mati readings, it's all about love, ken awan iti mang pasina iti pinagtipon ti Diyos. Akas kung kuna tayo. Ngarod ti kararag mi kada tayo, kararag tayo kada Ren Walter ken Audrey, sapay kumaada iti panagtalak da iti maysa ken maysa, nga uray aginadayo da, trabaho ti maysa, adalat ta iti panagtalak, ngamin ada iti maysa nga agasawa, siguro mahasiluso da ito yung lalaki, iso nga every hour, tawag nga tawag. Tawagan na ni bakat na, ada ka dita balay yo. Ada ka dita balay. Wen, ada ak ditoy. Tapno nga rod, sigurado nga amok nga ada ka dita balay. I-sound mo na ita blender. Katkas jay piman, kang kanayon nga i-sound na ti blender, tapno ma-proof nga ada ijay balay da. Nung dito nga lalag, bigla nga nagawid, idi nagawid, sinaludsod na jay anak na. Ay na ni mamam. Ang kuha mo, idi kalman paila nga awan isuna, intugot na yay blender. Nga tayo, panagtalak, iti maysa ken maysa. Kaslamat lang jay maysa nga, siguro, awan ti talak na ti partner na isungag sut-sutpit sa ti conformi. Dahito met nga anak na kuna na, amom, nung lumabas kami jay halsema, adatit itadaan ni daddy ti kwarta, babae paymet. Intamang kitaan, idi na panda, day taman, ijay akop ngay, ijay toll gate gayam ti pangpangtadan na piman. So nga da kumahedag iti clarification matlang, iti unag iti agpartner, tapno iti kasta, mayat iti panag tungtung yun, umanan niya ti kayat yung tungtungan. So nga importante, ada kumamatlang iti communication nyo. Kaslapi man jay, adumat ti communication tayo, da jay cellphone tayo, katagawing ada ngamin tiaga nanang kuna na dya anak na tawaga man ni dadim tani apayang awawit katarabiin iso nga tinmawag pimanday toy kat sinmong bat babae iso nga pagsangpat na sinipat na nilakay na apay nga sinipat na uy ta babae dya sinmong bat ijay cellphone anya dya kuna dya babae ijay cellphone the number you have dialed is not yet in service makuna tayo ada dagiti masapol nga i-clarify pa'y tapno iti kastahan nga punkto nga umunag nga pag-apaan. Kat naman pa adatihan nga pagkawatan maminsan iti panagasawa, adadya ko na nga silence therapy. Tada nga iti maysa nga agririri nga bakit. Kung na ada problema kinilakay ko tano sumang patakag apa-apa kami maten. Kat ko na dahito nga monk, tanapan daytoy nga babae jay mong kuna na agsakdo ka daytoy ti danum tadatdatlag daytoy nga danum kag no sumber kay jay balayo ikargam day ta danum ditangiwat mo kat after 2 weeks kasla na sulbaran pimanti problema na isu nga nagsubli kuna na agyamanak tada intadandak iti datdatlag nga danum kat kuna jay mong han nga data danum itinang paagas dahil tangiwat mo ti problema. Di gayam,
batak-tak gayang mabutak-tak. Iso nga kunada ada iti art of listening matlang iti ag partner. Iso nga kunada no kayat di aso nga sumrak ijay likudan nga agtaol-taol ket na itsambang agtuk-tuk-tuk ti Mrs. ijay ruangan jay sango. Anya ti first nga lukatam kunana ijay likud jay aso tano ipaunag mo jay aso agtalnan hanan nga agtaol-taol. Ngum no jay Mrs. pagsirak na pailang, agtaol pailang. Ito nga kunada, da iti mas terrorist ngam ISIS. Amo, dagiti NBI di kan CIA. Idi nabiro kan dakat anyang or ti mas terrorist ngam ISIS, Mrs. Kano. Ito nga kita nyo, ang kayong agtintinirorist ata, mayat matlang no dyan kunada nga very artistic kayo nga mangi-express iti ayan-ayat yu iti may sakin maysa. Diyan kunada nga, be truthful. Andiyan ko na da nga jay kinapudno ti kipanag-ayat mo iti partner mo tatong itakasta ada iti very artistic kang mga iwan matlang han nga jay mangliluluko tada nga iti may isang agasawa kuna jay lalaki isardang kun ti kinababayrok talaga nga sikan ti asawa kat kuna mat jay babae pati siyak jay makailima nga anak ta sikat itatang na nga usto sa bali kayang pimanjay upat. Ako na tayo, ada iti panagtalak, faithful kayo kuma, loyal kayo matlang iti maysa, kan maysa. Iso nga dahita panag holding hands yo, panang kitayo kuma kang kanayon nga sign of love dahita. Han nga no nalpas ti kasar, ni gumanggayam ti ima ti partner mo, han nga sign of love and self-defense. Kitaan nyo. Tasapay ko every year, celebrate yung ngamin iti panag-asawa yo. Tapos nitekas na, maparimind jay panag-ayan-ayat yo, no masibug-sibugan pa'y. Han nga jay hangka ko mga mauma iti partner mo. You have to be contented with your partner. Tada nga itinang ibaga nga, babae jay asawa na, luko kagayam nga, linukunak, adagayam ti kabit mo nga, 18 years old. Kat ko nakidya lalaki, nagladaw kan nga nagdamag, 35 years old tadtan. Niloko-loko na kayang timang adong nga tawanan. So nga kasjay, sapay kumada kayo, iti panag-asawa yo, ipakita na ti panag-ayat ni Apo Isu Kristo, ti simbaan. Tada nga iti driver, tinakita na jay sign, kuna na jay, turn left with care. Kat kuna nakidi, mayat dita nga may apply ti asawa, itagalog yo ka di, turn left with care. Kung mangaliwa ka, ingat ka lang. Ngaang kung makasjay. Anmat nga kasjay ti karkaragan tayo. Iso nga, da kayo, Ren Walter ken ni Audrey, iti daytoy nga panagkasaryo, sapay kuma da kayo matlang iti mangipakita, iti kinasagrado, iti panag-asawa. Tamamatiak da kayo nga ninong kaninang, napili da kayo, tamamatiak nga makita kada kayo iti panagbiag iti nasagraduan na pamilya uno ko na tayo nga na Kristiyanoan akas panag-asawa. Iso nga no ipakita yo ti support yo dayta nga family values tuloy-tuloy dayta kat ibiyag matda Rain Walter ken ni Audrey. Iso nga karkaron no ada kuma iti support yo kada kwada nang nangruna iti moral ken spiritual. Takanayon nga datis istorya kunak ada kanu iti may nga palutero katahan nga makasrak ijay arena, tawan iti manok na nga ipalut na. Nagawid, hindi na magmagnay ijay kalsada, nakakita iti piyak. Amo iti piyak jay sisiw, jay basit nga manok. Kat hindi nagsubli, tiniliw na diya, kat kuna jay securityhan nga mabalin, nga maipalot da ito itaubing pailang. Kat kuna nakidi, haan tada ito'y makipalot ni tatang na ada dita uneg, kat no makita na, at least moral support king kuana. Dakkel mati pakita yung nga support yo kada kuana dagito nang nanguruna iti moralidad. Isu nga no ipakita yo de kunadan nga jagay family values hanen nga maaw-awan. Ada nga iti maysa nga inis istoryak met lang nga duwa nga agbarkada kat mabisbisin jay maysa kuna na nabisi-bisi na launay kuna jay kadwa na ada met tinapulot ko nga hamburger. Kat kuna na baka nabulok met dayta ta pinulot ko ijay basuraan nga natatakan ti di nabubulok isunghan nga mabulok daytoy
Basta no, pagkatayo ti support tayo, han nga mabulok dagi jay kung na tayo nga family values. Intay nga itultuloy iti panagkararag kadakwana, tapno iti kasta da ito'y patinayon nga da mariknada iti kinasentro iti panag-asawa nga ni Apo Jesucristo. Matlang. Tapno no ti theme song yutanta, da ito'y dyan naradsak nga da ito iti aldaw, han nga jay bumaybayag kat baka ti theme song yun to, Apo mga asika. Kat nunalpasan nga Apo mga asika, baka ti theme song yun kat kunin mo o Diyos. At narigatan. Kasi nga ginayawang kayo, aginayat kayo kumaladtan, tapno iti kastada kayo. Iti mang ipakita nga orda kakayat ni Apo Jesucristo iti simbahan. Ituloy tayo nga orda, awan ti agpukaw, awan ti agririta, ituloy tayo. Madandanagan ni rainwater. Ituloy tayo, Garud.